wi̱i̱ kä ga̱a̱cni ti di̱t cɔal i̱ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk ti. Jiök ɛ di̱t ɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk tini. Di kɛ jiäk kɛn ŋɔɔk ti kɔn ni kɛ ŋɔɔk ti kɔn ka nɛn ni kɛ rɛc kɔn gɔw rɔ kɔn. Ɛn ɣöö cuŋ kɛn la ja̱a̱ŋ ŋɔɔk. Ci kɛ rɔ dääk. Mi ji̱n inyɔk rɔɔdu jiɛɛn te bä wi̱i̱ kä ja̱a̱ŋ in tekä rɛŋ. Di kɛ jiäk gua̱thkiɛn da̱ŋ ŋuan diaal cuŋ kɛn kɛɛl kɛ lɔc kɛɛl. Ɛŋu dee kɔn rɔ man Nuɛr ba̱a̱y? Cä ku ben tekɛ thiec. Ɛŋu dee kɔn rɔ ma kɔn gaat Nuɛri? Daa duŋ kuäärä. Daa duŋ yio̱o̱ni. Ɛ bi raan a lar ɣän kua support ni kumɛ. Kumɛ pan mëë cɛ ku ben cɛ ku nyuur ɛ tiɛ maar mëë nɛn wi̱cdɛ moc ni kɛ bi̱i̱dɛ mi dɛɛr ɛ kumdɛ mi gɛt gɛt mi te wanɔ tuarɛ. Kuecä mi kuɛl ɛ tuar mi tɛth ni lɔcdɛ kɛ kumɛ ja̱a̱ŋ dɔ̱ŋ te gatdɛ kä ja̱a̱ŋ. Kumɛ ni thuɔ̱k ti la nɛɛni ka̱n cieŋ Nuäär mi dee tuar ka̱n mi nɛɛni latdɛ nyin kumɛ kä. Kɛ kumɛ ca nyuɔ̱th kɔn ɛ gua̱a̱th ɛ kumɛ da kɔn i̱ ti cual i̱ ja̱a̱ŋ i̱ ci nɛ yɛ ŋäc cin yɛn Nuäärä. Kä ca nɛ cu nɛn ɛ gua̱a̱n tëëkɛ rin la la̱r ji̱ cäŋ Kuɔth gatdɛ Kuɔth Nhial i̱ puɔth cäŋ Kuɔth Nhial gatdɛ Kuɔth Nhial ni tɛk gatdu rɛk. Ɛn tëë riet mi gua̱a̱ mi la tɛth lɔcdä kä rietku. Jɛn dhol tɔɔt i̱ cual i̱ cieŋ naaw. Mi la nhɔk ɛ lo̱ŋ mi la ŋal ɛ yuth kä riet ɛmɔ leth ɛ Kuoth Nhial rɛy lɛpdu cäŋ Kuɔth. Kɛ la la ri̱n i̱ gua̱a̱th wut i̱ cual Riɛk Macar kɛ nɛɛk kɛ ba kɛ lony cäŋ Kuɔth gatdɛ Kuɔth Nhial puɔth ji̱. Cɛ la rɛy ri̱n i̱ Kuɔth ɛn ɣöö ji̱n teni kɛ ŋa̱th kɛ mi bi jek. Kä Kuɔth Nhial yɛn puɔth yɛn nɛy diaal laŋ kä ben guic tekä live video den ɛmɛ. Kuɔth Nhial puɔth yɛ gaat kä nhak yɛ kɛ lɔcdä mi di̱i̱t. Nhak yɛ kɛ lɔc do̱ran kɔn i̱ di cɔal i̱ Nuäärä. Ɛn dee jiö yɛn gaat Bentiu. Cuɔ̱ŋ ala gaat Bentiu. Mi tiɛ mi dek Bentiu mɛ rɔ käp ɛn kɛ lɔc kɛɛl. Ji̱ ca luäŋ a dääŋni. Yɛn gaat Lɔw Nuäär mɛ cuɔ̱ŋ ala gaat Lɔw Nuäärä. Kuɛ ca guic la rɔm ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Tëë di̱t ɛn pay cak. I̱ yɔp ram ɛ dan ɛ kui̱ lɛ cak kɛ nhiam. Cuarɛ kuɔl bä nyɔk ɛ cak kɔɔrɛ kɛ di̱t ca cak nɛy da̱ŋ rɛw. Ram ɛ ciɛ cak cieŋ ɛ dan tiɛc ɛ kä rɛy jɔam ca ben nyɔk ɛ cak ɛ mama mual diaal. Cɛ wee yɛn larɛ jɛ naath, i̱ larɛ jɛ Pangak, kä larɛ jɛ Bentiu, kä larɛ jɛ Ayod. I̱ cieŋ ya̱a̱dɛ päl wec Bentiu ca päran. I̱ yɛn larɛ jɛ naath, i̱ larɛ jɛ gaat Kiir, kä larɛ jɛ Bor Cär, kä larɛ jɛ nɛy ti naath. I̱ cieŋ ya̱a̱dɛ päl wec Pangak ca päran. I̱ yɛn larɛ jɛ naath, i̱ larɛ jɛ Pangak, kä larɛ jɛ Bentiu, kä larɛ jɛ Ayod. I̱ cieŋ ya̱a̱dɛ päl wec Lɔw Nuɛr ya päran. I̱ yɛn larɛ jɛ naath, i̱ larɛ jɛ gaat Kiir, kä larɛ jɛ Bor Cär, kä larɛ jɛ nɛy ti naath. I̱ cieŋ ya̱a̱dɛ päl wec gaan Kiir ya päran. Ala wi̱i̱ kɔn da̱ŋ ŋuan tɔ̱ ŋa̱t dee kɔn kɛ päl kɛ tɔ̱ni. Ɛ dee gat rɔ ben ɛ cuŋni kä media i̱ bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ mi ni ŋuan kɛnɛ gua̱n. Ɛ bi wut mi duaak mi di̱i̱t mi cär kɛ kun puɔc. Kɛ ɣöö ciöt banɛ gui̱ni kɛ jiätdiɛn ni kɛ kun puɔc. Ɛ bɛ lar ɣöö Riɛk Macar i̱ biɛ lat kɔn ji̱ kɔn nɛ Salva Kiir. Ɣöö ba lony. Mi kän kɔn jɛ kɔn lar ɣöö ba lony. Ca bi lony. Ɛn dee ji̱ jiök gat wec gua̱a̱r ɛ kɛn kɔn ciem bi cök. Jɛn kuɛt ɛŋɛ mëëdan. Kɔn gaat bi cök. Dhol ɛmɛ mɛ tekä thiec jɛn ɛmɛ cual i̱ Puɔt Kaŋɛ ŋa̱c jɛn ɣöö yiɛn ɛ ji̱n. Yiɛn ɛ Lambuth. Kɛ mi cä rɔ kɔɔt wi̱i̱dɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny in la lar kɛ gat ni cäŋ Kuɔth i̱ ba kɛ lony, ba kɛ lony. Ci nɛ ŋäc kɔn weri di ɛn ni Kuoth ɛ te nhial i̱ bi ɛ lar rɔ la jɛn. Kɛ jɛn Kuoth in gua̱a̱r te luäk diaal tekɛ tetdɛ. Ca kɔn jiɔn nɛy ti jiɛn ŋuan, jiɛn nɛy ti jiɛn ŋuan wi̱cdɛ bädäk kiɛn nɛy jiɛn mi ŋuan wi̱cdɛ bärɔw ti ca ka̱m raar ji̱ a i̱ ɣöö tëë ci lat ɣöö ŋuɔ̱t i̱ ca kɛ dee gɛr. Kä dööri jiɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan ŋa̱c cia nɛn ɔ te mi ci ko̱r kap ka i̱ ɣöö kɛn nyieny ɛn tɛɛr gaat Nuɛrä. Kɛn nɛ kɔn ti kɛl kɛɛl. Ɛn ni kɛn tɛɛr ko̱r. Kä kumɛ a i̱ ɣöö kä ŋuɔ̱t ɛ luäk Kuɔth Nhial kɛ. Dee jiö man dap bä cuarɛ pal wun päl. Palä palä yɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär kɛ kui̱ do̱ran cualɛ päl mi ji̱n ciɛŋ Nuäärä. Tɛ bä kɔn kuany cuk ti̱ny ni kɔn da̱ŋ ŋuan. Ji̱n mi tiek kä Bentiu ɛ ji̱n ciek Bentiu. Riɛk ɛ dee gaat Bentiu da̱a̱k. Cɔl ɛ Kuoth ya̱a̱ni ku kä Bentiu ɛ kuɛn ji̱. Gaat Bentiu rɔ̱diɛn ci da̱a̱k. Ci ni mëë cu kɔn duɔl cieŋɛ dan. Ka̱n ti̱ni kɔn da̱ŋ bärɔw. Kɛ kɔn män a yuu cukɛ kiet a nɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw nyi̱t i̱ luɔc ji̱ thi̱n. Cä ka̱m yɛ nyi̱t tëë gɔw tëë kɔn tëë ci bä raar. A gaat kɔn kä ca use wut mi cɔal i̱ Salva Kiir kä ca gaat kɛ naŋ ko̱r. Ci kɔn dɛm ni lia̱a̱kä. Inɛ bä kä yɛn nyi̱t i̱ Lɔw Nuäär bä Kuoth ya̱a̱ ni kun kä Lɔw Nuäär. Ɛ kuɛn yɛn i̱ cäŋ däär. Palɛ kɛ kui̱ gankun ɛ ɣöö kumɛ ca support. Inɛ bi dhɔr ji̱ keny. Kuoth ja̱a̱ni̱kun yɛn män ji̱ keny. Palɛ ɛ kumɛ ca support kɛ ɣöö kumɛ duŋ ci ɣöö kɔn support ɛ kɔn Nuääri kumɛ wut ɛmɛ cual Salva Kiir ɛ pel. Kumɛ Salva Kiir cɛ pel thilɛ kumɛ. Inɛ bä kä nyiekä diaal ɛ Pangak. Kuoth ja̱a̱ni̱kun ɛ kuɛn yɛ kä Pangak cualɛ jɛ Kuoth Nhial ɛ ben piny. Kɛ ɣöö gat cun ji̱ bä kɛ thäp puɔn ni kumɛ ja̱a̱ni. Mi thilɛ mi lätdɛ kɔn ɛ cäŋ ɛ kɛl. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ kɛn gat kɔn diaal ɛ kui̱ kumɛ lɔcdiɛn ca bath ɛ cɛy-tan. Lɔcdiɛn ɛ cɛy-tan ɛ bath. Kɛ ram mi gua̱a̱r dee kɔn ɛ kulɛ guic dee kɔn kulɛ tek. Jɛ ram mi kulɛ anäk ni kɔn. Jɛ ram mi kulɛ anäk ni kɔn ɛ bɛ kɔn näk. Ca tekɛ ni kɔn la man tetdɛ kä gua̱n tɛɛran bɛ kulɛ näk ni kɔn. Kömi kɔn guic kɔn te kɔn gat kɔn buɔ̱m buɔ̱m. Ɛ mi kɛ yio̱w bä te kɛn kɛ yio̱w ti dee dhɔn Nuɛɛrä ka̱m raar rɛy kädiɛn mi cikɛ jäk. Kɛ te yuɔ̱th kɛn kɛ wuni cär kɛ kɛ cɛ mi dee kɛ lät kɔn cäŋ kɛ. Cä pɛk thi̱n ɛ gua̱a̱mɔni. Cäŋ ɛ pan mi tëëkɛ kumä la̱tkɛ cɛn dee support ni kumɛ ja̱a̱ni. Thil mi cakɛ gui̱ni ɛ thi̱n ni ɛ bɛɛr bä i̱ cak pal.